E departamentonan Dimas y DAO a muda den un edificio completamente renoba unda antes tabata belastingkantoor. Apenas algun siman den e edificio mester a cera esaki pa situacionnan inespera cu a presenta. Awor, despues di a haci tur inspeccion necesario, Dimas y DAO finalmente ta habri nan portanan den 2015 den un edificio completamente renoba. Despues cu e edificio di ex-belastingkantoor pa hopi tempo a keda para y a bira un ruina, despues di un proceso hopi largo, awor finalmente Dimas y DAO por goza di un edificio nobo, bunita y adecua pa dos dienst di Aruba. Nos a drecha edificio aki especial pa Dimas DAO. Tabata tin hopi discusion ken nos lo ubica den edificio aki. Tabata tin hopi dienstennan cu tabata kier a haya edificio aki, ainda kier edificio, laat ons pone asina, entre otro polis ta kere cu e ta un edificio adecua pa nan, douane tambe ta kere cu e ta un edificio pa nan adecua, aunke douane ta bay na waf nobo na Barcadera. En todo caso, gobierno a dicidi cu Dimas DAO ta esunnan cu lo haya edificio aki. E no tabata facil pa bo renova un edificio cu ta existi y vooral si la para hopi tempo bashi. Tabata tin hopi onderzoek cu a wordo haci ariba e status di e skelet di e edificio, dus e structura di e hero, e vloernan. Den e proceso ey tabata tin un candela cu nos mester a yama expertonan di Hulanda bolbe bin haci onderzoek ariba e beton pa tur cos ta bon. Y al final nos a bay un aanbesteding unda cu, si mi no ta Van Kessel a gana e aanbesteding y e construccion a cuminsa. E renobacion no ta uno cu a bay facil y ta tin diferente contratiempo, pero awor den 2015 ta contento cu tur obstaculo ta tras di lomba y e departamentonan concerni por duna bon servicio na comunidad di Aruba. Cosnan cu no a wordo premira no a resulta bon. Esey por keda ainda y nos ta spera cu no. A drenta, sali, a drenta, sali. Nos ta spera cu e biaha nos drenta y nos ta keda. Nos no ta premira cu lo tin algo mas. Haci mas o menos 70 test. Expertonan haci den edificio, calidad di aire, calidad di structura, di awa. 70 test nos a haci y al final tur a sali bon cu nos por bisa, ok, nos ta, edificio ta adecua na prome lugar pa e trahadornan gezondheid y despues pa e clientenan gezondheid. Dus nos no ta premira cu lo tin algo mas, pero nos lo tende, nos lo keda monitorea, nos a dicidi esey den infra, cu lo monitorea e 3 lunanan cu ta binkinan constant, pa wak si tin algo ainda cu por mis. Aña 2015 nos ta habri cu bon pia, den sentido di cu e trahadornan e incertidumbre pa locual ta trata edificio di Dimas DAO, no solamente pa trahador, pero tambe pa clientela cu ta bishita edificio, a keda tras di lomba. E incertidumbre aki tabata en conexion cu e cambio den edificio, renovacion di edificio. Ta bon pa nos recorda cu e edificio aki tabata un ruina. Un par di aña pasa, si nos recorda cu e edificio aki tabata yena cu adictonan ambulante, tabatin candelanan continuo den edificio aki, creando un peligro pa salud y tambe creando un mal vista pa nos bishitantenan crucero aki dilanti. Awe, finalmente, despues di algun siman di hopi incertidumbre pa locual ta trata edificio, awe nos a habri esaki oficialmente. Pa e trahadornan, pero tambe pa e clientenan. Mi mester bisa cu mi a sinti un animo hopi positivo di parti di e trahadornan, specialmente di parti di labor, tambe naturalmente di Dimas, na unda cu Minister Sevinger awe mainta hunto cu mi persona a bini a desea e trahadornan un feliz aña, un aña productivo, un aña cu nan famia, cu hopi salud y naturalmente esaki ta duna un impulso na e trabounan cu ta tuma lugar. Despues cu mester a cera e edificio, awor a haci inspeccionnan necesario pa garantisa un bon estado di salud na tur cu bishita y traha den e edificio. Declaracion di parti di DOW den caso aki Infrateam, despues di varios samples cu a wordo tuma den e edificio, den cierto afdelingnan, por bisa di 4 y 5 piso particularmente, mi mes a cana un rato pasa y mi mester bisa cu e situacion ta sana. Aki aya ainda bo ta mira cu tabatin efectonan di door cu e edificio ta cera algun luna caba y no tabata operativo, cu mester wordo haci limpi. Y mal esaki sosode, mi ta kere cu e trahadornan por funciona den forma optimal. optimal. No ta keda nada otro awor pa spera un bon productividad di ambos departamento. Pa hopi departamento di gobierno, bevordering ta un tema hopi delicado mirando cu tin hopi empleado publico tin basta tempo pendiente di esakinan. Gobierno tambe ta na altura di e situacion y ta sigura cu ta trahando duro riba esakinan den tambe ta spera pa cumpli cu tur empleado publico pronto. Hopi bevordering tabata wantá na Ministerraad. For di ku e presupuesto a pasa na novèmber, nos a kuminsá akordá e bevorderingnan. I si mi no ta erá nos a akordá entre novèmber ku desèmber kasi seishen. Ke mende esunnan ku nan bevordering tabata na ofisina, probablemente 99% el a pasa kaba. Tin algun ku mester pasa ainda i nos lo pasa nan den e simannan ku ta bini. Dus suna ku ta tin bevordering al menos na ministerraad. Si e ta pegá na dra òf ta pegá otro kaminda esei nos tin ku find out riba dje. Pero esunnan ku tabata na ministerraad nos a pasa nan. Den 99% sigur a pasa. Dus nos lo wak esei den den e lunanan nos dilanti i kòrda ora bo haya un aumento manda un treat na bo koleganan. I si resta manda pa nos na bureau tambe. Era kolega Sivenger a menshoná. Manera kolega Sivenger a menshoná, esei tin nos prioridat. Nos kier akomodá derecho di kada trahadónan. Mi ta kere boso tur a biba huntu ku nos aña 2014, na unda tabatin sierto desishonnan krítiko, duru pa tuma, pero ku mester a tuma nan. Nos ta pasando den e periodo aki, birando mas mihó pa 2015, asina ta ku awor nos por pone atenshon tambe riba e aspekto aki. No por ta asina ku nos ta mehorá e situashon laboral pafó di departamentonan i den departamentonan mes tin ainda aspektonan pa mehorashon i derechonan pa wòrdu kumplí ku nan.